Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕнӕзакъон хӕлдтӕй нӕ ахицӕн сты. Уыдонӕй уал райдайӕм. Дзӕуджыхъӕуы полицийы ӕртыккаг хайадмӕ фӕхабар кодтой, горӕты уынгтӕй иуы дыууӕ хӕдтулгӕйы кӕй судзынц, уый тыххӕй. Машинӕтӕй иуы уыд 6000 доллары. Бынатмӕ атагъд кодта слестгӕнӕн оперативон къорд. Полицейӕгтӕ ӕрфарстой ӕвдисӕнты. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дыууӕ хӕдтулгӕйы дӕр басыгътой барӕй. Фыдгӕнӕджы фӕд-фӕд сыстадысты Дзӕуджыхъӕуы полицийы кусджытӕ. Уголовон агуырд ӕмӕ полицийы ӕртыккаг хайады кусджытӕ Архонкӕмӕ фӕзилӕны фӕгуырысхо сты ӕрыгон нӕлгоймагыл йӕ митӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма йӕ дзаумӕттӕ кодтой сыгъды тӕф. Знаггадгӕнӕг разынд, раздӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм дыууын авдаздзыд нӕлгоймаг. Уый йӕ аххосыл басаст. Куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕдтулгӕты хицӕуттимӕ зонгӕ нӕу, машинӕтыл та бандзӕрста барӕй. Афтӕмӕй зиан ӕрхаста иу милуан ӕмӕ 250 000 сомы бӕрц. Ныртӕккӕ знаггадгӕнӕг у ахст. Слестгӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ фыдгӕнӕг ахӕстоны фӕбада фондз азы онг.